Helo, Nia dwi, a dwi heddiw mynd I fynd ati I greu Stiw Gaeafol Figanaidd ar eich cyfer chi. Dwi'n joio gwneud y stiw yma. Mae'n iachus, mae'r teulu gyd yn ei fwynhau, a mae'n ddigon rhwydd i'w wneud. Dyma'r cynhwysion dwi'n mynd I ddefnyddio heddi. Rhai yn dod o'r oergell a rhai yn dod o'r cwpwrdd. Mae gen I ddwy datan felys, sweet potato. Mae gen I 3 sibwnsyn, shallots, thyme, yn dod o'r ardd. Mae gen I stoc. Mae gen I gorbys gwyrdd, green lentils. Gewch chi ddefnyddio pa bynnag lliw chi eisiau. Ffacbys, neu'r chickpeas fydden ni'n dweud. Ac yna ysbigoglis, sef y spinach. Yn gyntaf, dwi'n mynd I dorri'r shibwns. Yna, fyddai'n rhoi'r shibwns a'r thyme mewn i'r badell gyda olew poeth. Nesaf, dwi'n mynd I dynnu'r croen o'r tatws melys ac yna I torri nhw. Nawr dwi'n mynd I rhoi'r rhain mewn yn y badell. Dwi am adael rhain yn y badell nawr am ryw 5 munud fach I feddalu. Nesaf, dwi'n mynd I ychwanegu'r gorbys. A'r stoc. Ac yna dŵr nes bod e'n gorchuddio'r cyfan. A berwi'r cyfan am hanner awr. Nawr mae'n amser I fynd ati I ychwanegu'r ffacbys. Ac yna berwi'r rhain am ryw 10 munud. A'r peth ola, ysbigoglis. Cwpl o funudau nes bod nhw'n gwywo. A dyna ni. Stiw Gaeafol Figanaidd i'r teulu gyd. Fi'n mynd I fwynhau hwn nawr. Ta-ra!